Lamphai a hi, Momoi loinu, alah hi an pi ta. Aban le, i hon masat uva, hin la ho jong chu. Cho jong chu iti le an pi lou ma, U Ningboi. U Ningboi. Hoilang pi diu ham o vata, ahon masat khe a na. Chullouphai ho in na. He u chun he ve ta. Hicho chu in su. Nangho a chunga, Momoi loinun guk. Heo koma chu in seipeh in tiu na. Catherine, New Bazaar. New Bazaar hi. Sam Khongsai, jingkah pha. 12 kati e. Nga gup sagi a kajih hi chu o. Athah pa chu ni kajih na. Alui pa chu nga kajih. Lamka a henge. Lamka, Lamka New Bazaar. Salen phei. Nei va hi ni vei hon u ta chu o. Ni vei hon na va hi na. Ipi ba ka ngaito ai ta chu kop kop ma ka si ta. Kati Catherine keiho. Chanu na an pi ta chu. Keiho 2022 a Lamka ka lhun u ta chu. 2022 a na. Bui masang nga lhung kai ta hi. ST Chullouphai a chu. Sot tai, Catherine nang hoilai a na um ham, hoilai ho na hi ham. Khama Khongsai, na pon tho lhon ni, na dam dam u hinam henge. Pathen lungset in akidam dam nai. Lhingneo Lhanghal. Athah ho KG a 70 a pi na. Chu. Ahoi, alu thah. Athah ngan a koi e, Lhingneo. 70 KG nia, 150. Ya, pi he. Hoi. Ona ST Chullouphai a chu nupi khat chun na. Na fel hot mong mong e, henge, as, ai kima tho tenge ti jong le. Eini sanga, keini sanga mi ana masa le le bouve. Keini hi ai vanga, keini hi ka kitho hon jia gangchal a, khoini pon ka khai doh hon. Ban la alu ken ka ga li lha ka hon a, lin ka lhan pi vai ve a, ma palanga ka dop dop pi na. Ti chu hi e. Kifel jou lou vanga hi mi khat ho sanga mi ni chu kimasa jep te kit e hi. Mangsem Kuki, alu jong Kimi dukan a tou lou le kine lou jing ahi. Pai, pai. Chopi ji vin e. Kipa ume Mangsem Kuki. Tu jingkah hi dap asa behseh in tin le, ka lungset a le, chi meipu hi ka ga chopi hi. Hoina min ve vin e, meipu hi. Hol diu behseh lou. Ahi. Na deina vam. He un, ahe so je a chu ma. Ka kilung khin ta ding e. Ai cha. He nau ni, he nau ni chu sagi la. Chi. Jingkah chi ka chopi he. Aman lai pa chu ngai ya sang so. Kei hi le dap ka het be lou ma hin dap a het in tin. Ya chu ka koi. Benjamin. Jingkah pha, ka pha pha nauve, ka dam dam nauve, Sam Khongsai, ahoi selin, akijen seli. Henge kei jong kijen ka sa dan hi kan choi lut le. Atong ho hile pha ding atia, ahivanga. Chi hi hol liu be lou na, hoi hoi. Lhingneo Lhanghal, nangni bel na hon hon toh, alu na ju hon toh, hung vangpha hon lang, tamtah hin khong hon u. Hinge na kam lhum ane, kipa um e. Agnes Thim Kipgen. Na meiphu chu ahoi ji heo Thangcha. Hinge, hoi hi. Liu behseh tua hi. Chaiche khat na, chaiche tia khat ga kichopi hen lang, chaiche khat toh, bel mai khat toh, bel cha neo khat na. Na kon ga kisonpi hen lang tuilum. Nailou le, hotel a cha don sanga na. Bel cha khat ga kison hen lang cha jong ga kiom jiji le na. Ma hi. Meiphu hi, ahivanga man tam chu kati. Choi ga. Cha om thei hi, ti nai. Cha jong kiom thei hi. Cha jong kiom thei hi ahi. As, bel cha khat, thil khat hi bol phon le sum. Mei oi ri ti meiphu i choh le hol ngai. Hol i choh le lighter ngai, lighter i choh le, mei la ngai ki. Ai choh si kisutup hi tam i ti le tua hi. Bel cha khat choh kit na le cha om ding. Bel cha kichoh le bel met jong ngai kit ding. Bel met. To bel cha hung kichoh ro le a om na ding a chu. Cha bong noi ga choh kit ding. Bong noi le chini jong koi kit ding. Chana jong choh kit ding. Kha tel tel le chapa. Khon jong hin koi kit ding. Tui thing ho jong hin koi kit ding. Tu chana bu ni lo vang chu. Kha ven ve o live ga bol e. Khat te ka ko rei te thi thim te a hung so, a hung jong le ka nung dap sa. Kimi. Alu atha, alu ho ya na man ham tu pa na. Ya na ju bo. Nang na ju lo vang a. 60 to 70 na pa. 60, 70. Atha chu la. Atha he 80 to 70. 70, 80 na. Ai, a kibang ta lo ki so 60 ma jang ni thei na. Alu chu sel ni ja khat jang um e. Sel ni ja khat loi jang um e hi, neo jep ho na. Amun ho kilheng doh a. Ju thei cheng cheng chu a bi bi a kihom khan e. Bang le kg ni a ja khat. Ti ho. Alui chu 60, 70 ati. Aha. Ai ti ai ui. Ka mo nga dap mi nei le na. Tulai hi jingkah le mi um be lo hi. Tu phat noi. Jan lang le mi hung kal doh na. Jan lang le mi hung, nilhah lang le mi hung um be. Tua hi mi um be lo hi. Live kan bol hin, tu hin pung ijat pan, tua hi pung 10, 11 la ni ta. Healthy, healthy. Sa le na bu ni hung tha bo. Alu jo na. Ni, ni, ni. Bu um lo ta chu. Pung 11 le bu min de ti chu na jao. Nge da o. In langa chan be mu pha tan te. Bu mam tin dong le chun chan biam chu. Chan biam na phone di le na. Ka bank passbook to na. Aban le, ipi te boy. Checkbook. Passbook ka tin checkbook to. Ka lekha, ka pen to, ka notebook chu. Na. Ka Bible bag chu. Chiva chun um ve ta. Jinga front line lam che ding kahin. Henu chu phone tang. Ipi phone ham kati chu. Bazar hunga koi tabang dap behseh ti nom u jongle. Meiphu nahung kioi pa thei u na. Sunga hin nahet nom u ngailou le. Chilio. Nasa lumpi. Alumpi. Mi to kihou kit ni katen. Go si kun to. Ahe. Namu nom diu, nahet nom diu hin tong uvo, koi tabang. Langa hi, alu man chu na dong tauvin. Pias jong, chanam jong, nahet nom khau le. Live a eivetpi ho. Nahet nom ho. Tujingkah sum muna, sum. In langa ho phone kabol le khat chang thei a. Bazar a na um le hung lut pa to bu ne tam. Chan la ho sum kihol. Bu tha le kati sene. Meiphu. A phone a ring chia, ama le ama kila ji choi piti ham. Tujingkah. Tujingkah. Jonglha kachoh hi. Jonglha kachoh. Ai tan choi le ho hi kiman ji 100 man ahi. Chu hin. Chi meihol. Chang. Ina nom nalai am? Hoi, an, na potdoh hita. Ai, bung phai ne kiti han ya. Ngam ne. Ya jong kg a 100. Class kache tai ye. Kiche nange. Chanam. Hoi. Na boi lo o. Class. Ha? Class jao sa thim. Nge, nge la. Chanam. Aban le na, akichai phat le phone hung bol to o. Kinga tate na. Alu langa hi kalhanpi a. Chi alu hoi kalhanpi a. Ka bag chu la am. Kalhan jou le aman ei khat na. Bag. Chu chu jong ha. Chi hi ta kikoi ka thei khat na. Kikoi na thei chu lang khat na chu ilo ang. Nam tua bong na. Nao jep lo dan chu na. Pasal thil chu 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 ngai. Chi na kicho ong. Nin chin se ma ding a, chen thei. A chen thei le, kijen di cha hoi. Asa dei di dan a boi. Ya na pia. 100. A hoi thei tama. A dei di hi, ni ka chanu kilom di. Noi na chopi hi na. Alu, kilheng, thandoh sa. Chuhin, chulai sunga kimanchah dan. Ei langa khu second hand kijoh khu ahoi, ahoi thei hi, kimi mai ahin. Second hand kijoh in. Song ho lo ho ve vo. Hoi ahi, hoi ahi. Sum lang gei a hon alut le. Second hand hiche lai jong gu hilou va. Abana jong ho second hand ber. Hiche lang second hand ber na. Ban le. Akijen kit na chu koi tabang. Singju bora ne nom nom u le chulai hi. Sun le singju ka du chai, bora ka du chai. Na ti uva le na hung diu lai hi. U Ning in. Tua hung ding doh nu hi. Ama hin abol hin. Na hung uva, aphu lai hung na neh den thei u. Kimi kihetpi na hi vai le, na ga choh uva. Chi alu dol lai hung hi, na ga neh thei u hi, mun um tho hi. Chi ga kikoi lut le touna chong tho hi. chu ahin. Meikhu kachohpi chu kakipah le video kahin sem ahi e. Koi jong hi tulai hi phat sot tahtah pi a khat jong umpon. Chanchai taote. Tao kop jing utin kei jong jinga hi frontline lama in kouvin. Bui kipat tilin mi ahung hung jingin tulangin koima neidon tapouve antiuvin. Chikouna o chu kalungsunga agingin. Jinga che dinga kihoutoh kahi tauve. Nang thu hi. Choi che khat ngai bou hi kati. Sut lum lum a toi ve. Sa hi. Nangho, nanga ni lum lum u hi. Alung kichoh jiu. Tao be. Hoiya lhai kit ta. Kanu chu, kanu. Alu. Kalhanpin. Thil jouse kachain. Kilhon le alu beh khat kilhan jou le cha kidon ji ahi. Gil tema kil lou. Ai. Chanbem in ahin pu dingin aseiyin. Kangai u ding nam. Ei chi sanga vang chu hung gang lou diam. Chomcha khat kachai lou ta. Ni coaching a jao khat, class jao khat. Nga su. Sot pon te la. Aha. Mi motor tiang ko sel ho ka vet di ba. Tulai hi bazar hung atam jo. Von ve ti ho in. Koima behseh a luchom talou. School student ho jong mi in lama Christmas mang dinga che le. Alucho hi akhat kivang jep dan ahi ta. Nupi ho bui kei ve.